السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل مع بعض الحلقة الثالثة من الأصوات الصامتة. عندنا دلوقتي the sound L. امتى ال L بتيجي silent ما بننطقهاش يبقى صوت صامت. عندنا أمثلة مع بعض نشوفها. عندي choke choke. اوكي. half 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 half. talk talk. walk walk. yoke yoke. stoke stoke. wood wood. could folk folk. Okay, now the song الأغنية بتاعتنا. I can talk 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 talk. I can walk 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 walk. talk walk. ايه اللي جاي بعد كده عندنا هو الأصوات المندمجة مع بعض، الكونسونانت بلاندز، المقاطع الساكنة، يعني حرفين مع بعض. بيجوا دايما هنشوفهم بيجوا ورا بعض زي البي ار. فعندي bread brown broom brother، يبقى صوتهم بر bride bridge bridge brick brick umbrella umbrella brush brush brain brain. يبقى ده مقطع ساكن على بعضه اللي هو البي والار. B followed by the R. اوكي، خلونا كده read the sentence. نقرأ الجملة دي مع بعض. The bride and her brother bake brown bread. The bride and her brother bake brown bread. طيب عندنا مقطع ساكن تاني which is the G followed by the R. gr gr. green grapes great grow grandpa ground grandma greet grind grub. the song الأغنية بتاعتنا، أو المرة دي جملة مش song. read the sentence. Grandma grows big green grapes. Grandma grows big green grapes. اوكي، الريفيو المراجعة دول هنعملهم بإذن الله بعد ما نخلص الأصوات كلها كشرح. عندنا بعد كده تالت blending أو consonants، حرفين مع بعض ساكنين. البي ال P with the R. P followed by the R. Present. Prize. Pretty. Price. Brune. Prince. Primary. Predict. Practice. Pray. The sentence الجملة اللي هنقرأها بدل السونج. Brune got prize for her pretty Brune. Brune got prize for her pretty Brune. اوكي، عندنا كمان السي followed by the R. crayons crane cracker creek cry cross crab crook crocodile crime. الجملة بتاعتنا الجميلة. The crabs cry as they cross the creek. The crabs cry as they cross the creek. Okay, عندنا كمان D with the R. dream drive drink draw drain dress drum dry drag draft sentence. A girl in a red dress dreams at her desk.
تاني. A girl in a red dress dreams at her desk. Okay. Another consonants T and R. T followed by R. Okay. Tree, truck, true, train, trousers, trade, tram, travel, trap, treat. R هنا برضو غلطة مطبعية. السنتنس بتاعتنا we trade trucks in the tree. We trade trucks in the tree. اوكي، هنقف هنا ونكمل بقى إن شاء الله الحصة اللي جاية علشان ما أطولش عليكم أكتر من كده. أسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay. The sound F followed by L. Flower, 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 flat, fly, flake, flea, flag, float, floor, flags, flight. الجملة بتاعتنا الجميلة. The fly and the flea float on the flag. The fly and the flea float on the flag. Okay. Another sound, P followed by the L. Pull, pull, plant, play, plum, plate, plane, plank, plastic, pleat, clears, plug. The plums play on the plate. The plums play on the plate. Okay. Sound of S followed by L. Sl, sl, slide, sleep, slug, sleeve, slow, slippers, slip, slide, sled, sleigh. The slug sleeps on the slide. The slug sleeps on the slide. Okay. Another sound, S followed by M. Sm, sm, smile, smell, small, smoke, smash, smug, smut, smooth, smatter, smith. Mr. Smith smells smoke. الجملة بتاعتنا Mr. Smith smells smoke. Okay, the sound S followed by N. Sn, sn, snow, snake, snail, sneeze, snatch, sniff, snap, snakes, snop, snub. الجملة بتاعتنا The snake sneezed in the snow. The snake sneezed in the snow. Okay, another sound S followed by P. Sp, sp. لازم أحس بنفس ال P كده عشان أفرق بينها وبين ال B. Spider, spell, spaghetti, hospital, spring, spoon, spade, speak, Spain, spin. The sentence, the spider can spell Spain. The spider can spell Spain. اوكي، كده هنكون خلصنا كل الأصوات المتحركة والأصوات الساكنة والأصوات الصامتة لما بيبقوا صوتين مع بعض. أتمنى إن انتوا تكون الكورس الصوتيات ده استفدتوا منه. نعمل القراءة، يعني نقلل سرعة الفيديو، نعيد كذا مرة ونعيد ونزيد، ده اللي هيخلينا نعرف ننطق صح. وأتمنى إن انتوا يعني يكون في فايدة إن شاء الله من الكورس ده، ونبدأ مع بعض بإذن الله كورس جديد. أسيبكم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.